E haere ana ngā kōhine e whā o Aotearoa nei ki te whakataetae Slam Poets i Las Vegas, Amerika. Ko te ingoa o tō rātou rōpū ko Ngā Hine Pūkōrero, ā, nō te kura o Ngā Puna o Waiōrea rātou. Ko rātou ngā tuatahi o tēnei pito o te ao kia pōhiritia ki taua whakataetae. Anei rā a Crystal Lee Brown. Ko ngā reo māia o ngā hine pūkōrero. We will speak Māku tēnei reo e kawe, mā tōku arero ngā kupu o ōku tūpuna e whakatinana. E kawe ana i ngā take Māori ki te ao whānui. Ko mātou te tīma tuatahi nō Aotearoa, nō tēnei takiwā o te ao kia haere atu ki te kōrero atu e pā ana ki tō mātou nei ahurea. Nō reira, he maringanui tēnei mō mātou. Ā, kua whai tūranga te kapa o Hinepūkōrero ki te whakataetae toikupu rangatahi nui o te ao, ki Brave New Voices ka tū ki Las Vegas. Ki Amerika, kore rātou e tino mōhio ana ki te ahurea o Aotearoa. Ko te nuinga o rātou kore ka tino mōhio he aha te Māori. Nō reira, ko tō mātou tino kaupapa kia āta whakamārama ai, engari kia pai tonu te rere o te te kaupapa. I te tau 2018 i whakaihuwaka ngā wāhine nei ki te whakataetae toikupu o Aotearoa. She played her role in te ao Māori like the men played the pūkaea. Ka moe koutou rā. Me te aha, i eke hoki rātou ki ngā whakataetae toikupu ki Ahitereiria. Poetry isn't limited to just speaking words, you can, you know, weave your culture into this and you can like have a voice for those who don't. In te ao Māori there's lots of different performance aspects that we have like kapaka, like we can we can use that in our poetry which is a, a point of difference that we have from everyone else in the world. Can you hear them? The calls of our fire, can you hear them? Still being carried in the wind, can you hear them? Heoi anō, ehara i te ara ngāwari, inā te nui o te utu o te haerenga ki Amerika, nā reira i whakaritea he pae kohi pūtea. At the moment we're at about 30 grand I think but we're still we're still trying to push we're still trying to get those performances in and get you know get the money. I tino kikī te ngākau ki te kite ki te kite i te kore ko te pūtea engari ko ngā mihi o tangata kē. Ka tū te whakataetae ki Las Vegas mai i te 17 tae noa ki te 20 o Hongongoi. Crystal Lee Brown, Te Karere.